ni ukumenya aka kantu duhumeka kaho. Aka kantu kavahe. Urabona umuntu ashobora kurwara akaremba akamara imyaka n'imyaka ari mu bitaro kubera ko aka kantu kataragenda. Umuntu ashobora kugira ibibazo byinshi ku buryo twese tuvuga tuti uyu muntu arakwiye gupfa, ariko ka kantu kataragenda tukaba tukimubona. Kariya kantu iyo kamuvuyemo, bwa butwari, bya bikorwa, ya mahane, bya shyari, bya bimodoka, bya bizu, byose ka kantu iyo kagiye, twarangiza tukavuga tuti urabeho. Rero kumenywa ugenga wako kantu bigufasha kugaha agaciro, bigufasha kubana n'abantu neza. Igihe kizagera ako kantu wakaguhaye akajyana, gakoreshe mu kugira neza, gakoreshe blessing abantu, gakoreshe ubwira abantu amagambo meza, gakoreshe ubwira abantu ibyiza, gakoreshe ugirira abantu neza, gakoreshe ufasha abantu.